Ini ada binian nang laki datang aja. Mahingot kayak nang anjing pelacak hal lagi. Mahingot baju laki loko ada bawa parfum nang lain. Han. Apalagi mau ada gincu tapalit. Oh, ada kisah aja, Bang. Mau ada gincu sako, liwar. Tuan guru nih bisa gincu tapalit. Makanya ulun ketujuh baju hirang, baju nang kadep-kadep. Amannya baju putih, busiah, bulik, ada batipak gincu. Jingkaram. Gincu siapa ngini jabini han. Padahal kan ya gincu orang ano pas minta banyu tadi basalaman tagi pagibak bisa kada caya. Hati-hati tak. Nah, jadi lawan laki boy, hargai jasa laki lah baik-baik boy. Hargai jasa laki baik-baik. Jangan sampai laki pian itu sakit hati gara-gara pian. Jadi mau kawa hidup tuh menyarah aja gin wan laki. Pian bila kawa menyarah jadi wali pian. Juren tak jadi wali. Ada bibinian yang saking menyarahnya boy, saking menyarahnya wan laki. Sampai binian tuh berucap bila pian artinya hendak kawin lagi kada apa-apa. Ada juga binian kayak itu tuh top bener kayak itu. Tapi kada ada di sini. Sini dada jauh sana. Nang lucu tuh boy ustazah. Ustazah nih lucu. Ustazah nih bepandir. Ibu-ibu sekalian. Ibu maukah masuk surga dengan cepat? Kalau ibu mau masuk surga dengan cepat, bagus. Ibu turuti, kabulkan semua hajat suami ibu. Walaupun misalnya dia minta kawin lagi bu, iya, jauh ustazahnya. Kawinkan dia, kayak itu nah. Itu akan membuat hati ibu menjadi nyaman. Sekalinya di antara nah hadir nih bu, ada nama angkat tangan. Ustazah, boleh nanya enggak? Jar. Boleh. Setelah mendengarkan uraian ustazah, hati saya jadi gembira. Hati saya jadi plong. Selama ini saya agak-agaknya rasa ada yang tidak nyaman bu ustazah di hati. Setelah mendengar ceramah pian bahwa artinya pian mengajarkan kami untuk tenang, untuk mengizinkan suami kami kawin lagi. Saya jadi plong. Alhamdulillah bu ustazah. Jadi jar ustazahnya, alhamdulillah bu kalau ceramah saya membuat hati ibu tenang. Tapi maaf ya Bu Ustazah, sudah 2 tahun ini saya kawin dengan lakinya Ustazah. Mbah tak dengar kayak itu bayan aja Ustazahnya langsung pingsan. Pandirwara. Pandirwara Ustazahnya. Mbahnya sakit hati juga kada sanggup laki seorang. Si yopai ampeh caramah. Si Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad al-bashirin nadhir was sirajil munir wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was-sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Alhamdulillah pada siang hari ini
kita bisa berkumpul di masjid yang mulia ini untuk bersama-sama kita bertabarruk, mengambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebahagian daripada sejarah atau riwayat Isra wal Mi'rajnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj ini ibu-ibu sekalian termasuk mukjizat Nabi nang paling ganal nomor 2 setelah Al-Quran. Jadi Al-Quran nomor 1, baru nang nomor 2 Isra Mi'raj. Isra Mi'raj ini terjadi pada malam Senin tanggal 27 Rajab, 1 tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Jadi mun ada orang betakon Isra Mi'raj itu jar berapa tahun sudah terjadi? Jawabannya 1447 tahun yang lalu. Karena sekarang Hijriyah kita 1446. Setahun sebelum peristiwa hijrah, di situ Nabi Isra Mi'raj. Umur Nabi kurang lebih ada riwayat 51, ada riwayat 52, ada riwayat 51 tahun 9 bulan. Ulun paling ketujuh nang nomor 3, 51 tahun 9 bulan. Itu umur Nabi waktu kejadian Isra Mi'raj. Pokoknya bila tak sambat 3 toh bujur toh. 51 kah? 51 9 bulan atau 52 bujur toh. Menyambat 40, nah tolah yau. Nabi Isra Mi'raj umur 40 yang mengaradau. 40 tuh Nabi hanya dilantik jadi Rasul. Dalam perjalanan Isra Mi'raj ini Nabi SAW banyak diperlihatkan oleh Allah berbagai macam pelajaran. Ada pemandangan-pemandangan yang isinya pelajaran di dalam itu toh. Ulun kada mauraikan Isra Mi'raj tuh mulai Nabi dijemput oleh malaikat Jibril, dibawa ke tepi sumur Zam-Zam, lalu dibedah, dicuci hatinya Nabi pakai air Zam-Zam, kemudian ditutup, distempel lagi, datang kendaraan buruk, lalu dibawa dari Mekah sampai ke Masjidil Aqsa, sekejap mata sampai. Itu banyak pelajaran di situ. Ulun kadang mengisahkan secara detail. Namun kita mengambil berkat pelajaran yang khususnya berkaitan dengan kita-kita. Malam Isra Mi'raj itu, ibu-ibu Nabi itu ada hanjat mencari hual ya kau nek. Bagi sahnya kipas angin orang kayak nek. Setrok jadinya. Nah, mati aja kan. Setrok kipas angin orang. Iya, kamu tahu hutang situ. Di antara nang dijalani Nabi waktu malam Isra Mi'raj itu, Nabi itu ada bailang ke surga, ada juga dilihat akan neraka. Amonnya bagi sah surga itu isinya pasti ya enak nyaman-nyaman. Surga itu nyaman beritaan. Kisahnya surga tak? Kada usah gen surga nang di akhirat lah. Sambatannya surga dunia nyaman kada? Nyaman kada? Kayak apa nek? Nyaman kada? Mai ngatakan lagi anom bahare. Han. Surga dunia itu nyaman. Surga dunia. Entah surga dunia yang dianggap kayak pemandangan yang nyaman, suasana yang sejuk, damai. Itu termasuk bahagian diistilahkan surga dunia. Atau nang kayak orang kawin. Orang kawin itu kan dapat surga dunia. Dikatakan surga karena nyaman. Dede orang nang kada hendak belet untung buliki pulang. Kan kayak itu toh. Kan surga dunia, Bang. Nabi itu bailang ke surga, udah tuh banyak banget kisahnya. Intinya kisah surga nang nyaman-nyaman. Ulun kada hendak mepandir surga. Ulun kada hendak mepandir kisah surga. Cuman kita berdoa mudahan berataan masuk surga bighairi hisab. Ulun hendak mepandir kisah Nabi melihat neraka. Ini juga yang kita bahas Pak hari ini. Kisah neraka aja. Apa yang dilihat Nabi di dalam neraka? Di antaranya Nabi pernah menyebutkan dalam sabda beliau,
wa ra'aitun nara, dan aku Nabi pernah melihat neraka. Falam arakal yaumi manzaran qattu, maka aku tidak pernah melihat pemandangan yang mengerikan seperti pemandangan saat itu. Waktu aku melihat neraka, Nabi, kada suah aku melihat pemandangan yang paling mengerikan daripada pemandangan saat itu. Wa ra'aitu, dan aku melihat aksara ahliha, yang paling banyak jadi penghuni neraka, an-nisa. Apa artinya? Bibinian. Penghuni neraka sekalinya paling banyak binian. Nih, hayu. Apa ini? Kenapa guru aja kisahnya jar maka banyak binian? Kayak ini dulu nah, mun kita memacah secara akal. Secara akalnya aja, di dunia ini insya Allah tak banyak binian pada lakian. Jumlahnya. Jadi alam dunia ini mayoritas kebanyakan penghuninya itu binian. Apalagi para kiamat. Kita nih hidup di akhir zaman. Yang disambatkan oleh Nabi, inna min asyratis sa'ah, sebahagian daripada tanda kiamat, ayyur fa'al ilmu diangkat, maksudnya orang alim cepat matian. Wa yadharal jahlu, bungol marajalela. Di mana-mana bungol tuh banyak benar. Maksudnya bungol masalah agama, lain bungol masalah dunia. Masalah dunia makin pintar manusianya, tapi masalah agama makin bungol. Itu fenomena akhir zaman. Ini contoh bungol sebuting nah, ulun contohakan. Ada bibinian mati laki, imbah tontong mati laki, kan bibinian tuh baidah loh kok. Imbah mati laki itu baidah 4 kali suci, 4 bulan 10 hari. Jangan imbah menyaratos, belum tontong lagi. Bila nyaratos habis idah na tuh ungol ngarannya. Kada sampai belum. 4 bulan 10 hari. Sakalinya imbah mati laki sebulan aja kawin. Sebulan imbah mati laki kawin. Jadi di pandiri orang cel-cel jurang. Pian belum habis masa iddah, udah aja siden. Habis aja masa iddah kok. Jurang 4 bulan 10 hari, laki pian hanya sebulan. Aku aja siden mulai lakiku garing sudah ku hitung masa iddah. Karena jasiden rahatan lakiku garing mau ngkosei kada kawa. Aku nambah cari, jadi ku anggap aku nih baidah sudah ajar. Bungol dalam hati ulun nenek. Nah ini contoh bungol pian. Belum lagi nang lain tuh belum lagi. Makanya ulun rajin bila ada bibinian tuh datang betakun hukum mas kasih kisah iddah nih nah. Ulun anyaki bujur cileh. Ulun ma anyaki tuh bang. Hadang dulu jalan. Pian betakun kasine hendak memastikan apa nyaman guru aja ulun hendak balaki. Jadi minta hitungakan. Ulun kada langsung memutuskan pian ini mati laki kah cerai kah? Cerai guru aja. Oh pas mencerai semalam tuh laki ikam kayak apa bepandir? Laki ikam bepandir kayak apa? Pas mencerai semalam. Kayak ini guru wajar. Ano yang aja, ikam kusarahkan lawan mama. Jatuhlah talak. Jatuhlah. Kade. Adalah laki nyambat ikam ku talak. Dadalah. Ikam ku cerai. Dadalah. Berarti ikam kusarahkan itu termasuk kategori talak kinayah. Bukan talak soreh. Mun talak soreh ikam ku talak tuh jelas gugur. Sengaja kada sengaja bagagayaan kah? Atau rahatan mabok atau rahatan sarik jatuh. Nang kada jatuh maigau. Tuh ada jatuh. Rahatan guring. Ikam ku talak monya. Ikam ku talak. Itihinya bini maigau laki. Jatuh lang itu. Kada. Karenanya maigau. Tuh soreh ikam ku talak, ikam ku cerai. Soreh ngarannya. Tidak perlu apa-apa lagi. Pokoknya tuh jatuh. Nang ini nih, ikam kusarahkan lawan mama. Itu masih kinayah. Menyarahkan ini apa maksudnya? Talak kinayah itu wajib mahajatkan niat si nang bapandir. Kalau si laki nang bapandir menyarahkan niatnya mentalak, maka jatuh. Bila inya kada ada niat, kada jatuh.
Bulik jen ikam ke rumah mama ikam, jatuhlah talak. Kada, musianya nyuruh bulik wara. Kada menalak kada, makanya itu ngarannya talak kinayah, talak sindiran. Itu mahajatkan kepada niat laki. Nah jadi ulun dawani mah hitungakan. Laki ikam menyambat ikam kusarahkan. Kecuali ikam anyaki, laki ikam bahasa telponinya manang mantan neh telpone itu niat mentalak apa kada. Nah mbah di teleponnya semalam pian menyarahkan ulun mama tu jar niat mentalak kada ya. Nalak juga di yang jar mun sudah talak tuh jelas deh ulun. Ulun hitung akan tanggal berapa kejadiannya. Ikam berapa kali sudah haid hitung akan tak. 3 kali suci ya. Haid berasih, haid berasih, haid berasih. 3 kali suci. Biar kada sampai 3 bulan asal 3 kali suci. Haid ke-1 lawan haid yang kedua jaraknya paling minim 15 hari. Ya bisa binian nih haid 2 kali sebulan. Nang taracap tuh 2 kali sebulan. Haidnya misalnya 5 hari. Tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3, tanggal 4, tanggal 5 haid bersih. Tahalat 15, sekalinya tanggal 21 haid pulang. Mau nang taracap haid tuh talakas balaki. Lakas habis tuntong masa idahnya. Nah, itu toh. Jadi apabila guru ja ulun ni kawa kawin, ja ulun kena bulan saano. Hanyar pian ini kawa kawin, bulan saano kena. Inggih, kayak apa ja ulun adalah sudah artinya beisi nang lilihatan ya. Ada guru aja. Alhamdulillah jam mudahan sidin mau jar. Alhamdulillah jarang punya ada ingatakan mencari itu nang tabagus jurang. Kayak apa jurang jangan mencari napi aneh-aneh. Ada aja nang kakaya pian bang orangnya jar. Nah, itu nang alih itu bang. Alih bener itu ya Allah. Doa ada kisah bener ya daripada ngaradau. Lalu jar Nabi di antara tanda kiamat setelah yadharal jahal yabshuwaz zina. Zina tuh tersebar di mana-mana. Orang berzina kada sopan-sopan lagi. Ada nambah ciuman pinggir jalan kada sopannya. Padahal kada kawin. Wa yushrabal khamar, arak diminum di mana-mana. Manyabu, mabok itu dan ini. Nah, lalu Nabi menyambat tanda nomor 5 dan nomor 6. Wa yaksuran nisa wa yakillar rijal. Binian banyak, lakian dikit. Hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid, sampai bandingannya Nabi di akhir zaman binian 50, lakian seikong. Itu bandingannya. Mun hari ini kada 50 lagi ngene. Babanding mun ulun neh sama si gitar ngene. Artinya tak banyak binian di akhir zaman daripada lalakian. Mun secara akal, mun binian banyak di dalam neraka, wajar lah. Tak banyak pang di alam, wajar masuk neraka tak banyak juga. Nah itu. Tapi itu kada penting. Tugas kita menghindari supaya jangan masuk neraka. Tugas kita berjalan berusaha supaya masuk sorga. Lalu kisah ini apa? Kayak itu nah harus kita kaji. Qalu sahabat bapandir nih batakon 5 ya Rasulullah. 5 aja sahabat. Bahasa kita kanapapun maka banyak binian di neraka. 5 ya namanya kada 6 toh lah. 5 kada 7. 5 ya Rasulullah. Kenapa wahai Rasulullah? Qala Nabi menjawab bikufrihinna, dengan kekufuran mereka. Jadi binian ini bisa masuk neraka lantaran kupur. Nah, kupur napa guru? Belum jelas lagi nah. Qila ujar sahabat bau batakon pulang. Yakfurna billah, apakah bibiniannya ini kafir terhadap Allah? Maksudnya kada beriman. Apakah banyak nang kafir wahai Rasulullah? Qala Nabi menjawab yakfurnal ashir wa yakfurnal ihsan. Binian ini jadi masuk neraka lantaran kebanyakan bukan kafir kepada Allah, tapi kufur. Yakfurnal ashir artinya kufur lawan laki. Wa yakfurnal ihsan, kufur dengan kebaikan laki. Itu pasalahnya itu ja, dosanya itu ja. Lau ahsanta ila ihdahunna ad-dahra, jar Nabi.
Jikalau ikam lalakianeh berbuat baik kepada salah seorang daripada bibinian itu satahunan full si laki tadi berbuat baik, tidak pernah menyakiti apa-apa lawan bini. Summa ra'at minka syai'an, kemudian bibinian itu melihat daripada engkau ada sesuatu yang sedikit aja bertolak belakang dengan kehendak inya, qalat, bibinian itu berucap, ma ra'aitu minka khairan qattu, aku kada suah lalu melihat pian ni berbuat baik. Itu pasalahnya jelas. Kira-kira nah ulun batakon nun pian, adalah kira-kira binian bisa bapandir kaituan laki. Laki itu baik, laki itu baik benar. Tiba-tiba ada kehendak bini nang laki itu kayaknya belum bisa mengabulkan. Sangkal nyembini sangit lalu berucap, ini jelawasnya sudah kawin berumah tangga 5 tahun, sajanggut hundang kada suah ditukarkan amas, sajanggut hundang kada suah lalu ditukarkan perhiasan, padahal nih batipak di tangan sini 20 gram kada sadar. Kebaikan laki itu kayaknya nol di mata bini. Apabila bini menganggap laki itu baik, dianggap kada baik, itu berarti kufur lawan laki. Ketika si bini kufur lawan laki, biar beribadah banyak tetap bisa taka neraka. Dengarin nang balaki. Nang mana nang belum balaki, siap-siap mental bila hendak balaki. Jadi pian bila hendak balaki itu, ini tugas bini lawan laki berat. Jadi pian bila hendak balaki, pasang niat bujur-bujur. Aku nih hendak balaki, hendak beribadah, hendak menggapai ridho Allah, hendak mencari kesenangan Allah melewati seorang melayani laki, berbuat baik lawan laki. Berniat dari awal nikah itu mudahan jangan tasakiti hati laki. Kayak itu. Ini kade hanya hendak nikah sudah hamba pandir. Aku nih untungan aja. Nya panjang jodoh nya sarak kai. Belum nikah bepandir kisah sarak sudah. Nah, kayak apa hendak awet. Nah, jangan sampai nang kayak itulah, makanya pian namana nih bisi laki perhatiakan bujur-bujur laki itu cilai. Dipandang cilai laki itu kebaikan inya. Laki pian tuh baik orangnya. Baik. Laki pian tuh baik. Nang mencariakan duit siapa? Nang memberi makan nih siapa? Nukarakan baju? Nukar seorang Nang balo-balo bapandir nukar seorang aja. Kan secara umum lalakian ini bertanggung jawab. Ketika laki kawan menunaikan tanggung jawab, berarti lalaki itu orang baik. Laki pian tuh buai sebenarnya berat benar tanggung jawabnya. Lalakian ini bilanya sudah babini, wajib menyediakan makanan yang sudah masak siap saji dimakan oleh bini. Sebenarnya kayak itu. Tapi bibinian wadah kita nih baik, mau menolongi laki. Jadi laki menyediakan duitnya, inya nang betul tukar lalu bemasak. Padahal kada nang mestinya itu laki nukarakan nang sudah masak. Kayak itu. Ulun alhamdulillah jarang bini bemasak. Jarang kayak itu. Nah artinya bilanya keluarkan duitnya siap. Harusnya tuh ada pembantu di rumah harusnya. Tapi tidak semua lelaki mampu kan kayak itu. Ya maunya banyak duitnya. Kalau duitnya sedikit pas-pasan mboten bisa wong Jawa apa wong Jawa Kalimantan juga loko orang Jawa kan diri bahasa Jawa kisah bisa Jawa Banjar. Amun laki itu ada apa ngarannya sebenarnya kayak itu tugasnya, cuman kan lalakian wadah kita kada berataan mampu kalau
Nah makanya alhamdulillah ulun tuh nang himongnya melihat binian wadah kita nih mau menolong laki. Nah itu tuh untung benar. Mau menolong laki itu. Pas bian laki sudah bertanggung jawab menukarakan makanan, nukarakan baju laki itu. Amun dalam anjuran agama kita menukarakan baju itu saraba puga mulai kepala sampai batis minimal 2 kali setahun. Itu jatah bian boy. Mulai kepala sampai batis. Mulai nih harmis apa ngarannya? Nang samprutan rambut itu apa? Harmis. Ya itulah. Nah, sasamprutan kepalanya bis itu supaya bakar udung kada bebau nih. Ciput, itu karakan ciput. Ciput karudung. Napa orangnya talakong. Talakong aja orang Banjar. Ciput tuh napa? Nah, karudungnya, make upnya. Make up tuh macam-macam pulang tak? Apalagi nang make up nang dasar tabagus itu biasanya 3 sampai 4 lapis lapisannya. Jadi ada krim ano nanti kasai dulu di sini kan. Habis itu hanya ada pupur gitu nah. Makanya merajin mun sudah tak pakai pupur nang kayak itu tuh sembahyang gin pangoler. Yuk jurang sembahyangan. Ngaleh aku bodoh. Napang pupur mah 4 lapis anuannya. Macam-macam tuh bila krim-krimnya aja belain, bila krim pagi lain. Krim siang lawan toner pasangannya biasanya. Karena krim malam, itu pulang lah 3 kali sehari krimnya belain, belum lagi hendak goreng nang krim di batis di tempah sini nang pakai ada nang gesan manuluka dermapot apa ngarannya dermopet apa nah ada juga nang ngasai nang into ada juga nang pakai nang apa nang 21 tuh apa gesan krim nang 21 tuh tulisannya apa ngarannya into ada 21 orang berjualan aja tulisannya tuh 21 apa yalah ngarannya lah dengar lagi nah ya kayak itulah sudah intinya kan itu kebutuhan bini laki wajib loh menyediakan itu gincu kadang-kadang binian nih gincu kadang mayu sebuting harus 2-3 buting misalnya dipakaikan nomor 8 dulu pemulaan karena hanya nomor 2 misal kayak itu kan lain-lain loh kena calak matanya pulang mbah itu nih tulisan aneh apa alis nang sapaleh ya mano di sini nah mun bini ulun kada bang kada betul tulisan karena alisnya tuh alami kada perlu diolah lagi alisnya tuh alami jadi ada loh yang manui bini ulun anu asli kaja alis pian tuh sulaman kaja jar bini ulun asli spill dong aja di spill langsung gitu kan ada besulam batu orang asli bawaan dalam parut pang kada lapah aku nukarakan tulis kandengnya kada tapi berugi duit nukar tulis kandeng paling nukar apa ngarannya nang di mata nih apa ngarannya eyeliner pakai eyeliner paling itu nah bah itu di dalam sini wajib juga saraba puga tali nang sakte nah nang kawa mengikat 2 gunung tanpa putus wajib juga ditukarakan gitu dalamannya abayanya sampai ke dalam sini salawar dalamnya anu segitiga pengamannya terus lagi sampai ke bawah sandalnya kaos batisnya itu wajib 2 kali setahun paling kada itu pun mun ekonomi mampu disinilah pentingnya orang 2 laki bini itu saling memaklumi dan memahami amun laki dasar panduitan biar hendak 5 kali setahun saraba puga kada bapak tapi mun laki duit apa adanya jangan digesek ini timbul gesek dengar kaja guru Yanur tadi 2 kali setahun aku jenya laki jangankan nukar 2 kali sekali aja bisa kada tukarakan nih hal kaja laki baju kutang ko nena rabit sampai wah ini dah kau nukar itu bini harus bisa memaklumi laki itu berat tanggung jawabnya
menyediakan rumah gesan pian kada kawa rumah nang saurang menyewa barang asal bini tuh kawa tinggal di situ. Setiap hari inya uyuh bacari ke situ kamarin cari akan duit. Tapaloh liir laki hirang awak lawan latat-latatnya. Ketuhukan bajamur demi siapa coba? Demi istri tercinta. Itu pengorbanan laki yang kadang binian tuh bisa kada ngeh, bisa kada ingat dengan kebaikan laki. Lalu kaina bila di rumah ada misalnya cekcok sedikit wan laki, apakah misalnya pendapat nih babida dua laki bini, jangan sampai bini itu berucap kebaikan laki nang 1000 itu hilang dengan gara-gara cekcok sekali. Karancakan binian tuh dasar kayak itu, makanya Nabi aja nyambat nih, kada orang lagi nih nyambat Nabi. Lam ara minka khairan qattu, jadi binian tuh berucap ulun kada suah melihat kebaikan pian selama ini. Dah cekcok dua laki bini, noh bahual, langsung bini menyambat bapandir. Inilah lawasnya kita berumah tangga aja. Perasaan ulun pian nih kada suah lalu berbuat baik lawan ulun. Ucapan nang kayak itu buai maulah pian bisa masuk neraka, diganang-ganang. Bila hendak sarik jangan kayak itu. Pian ingatlah almarhum Guru Zuhdi Sidin Bapandir kayak apa. Bila bakalahi je Sidin apa? Dua laki bini. Bakalahi bila tohok bakalahi jangan berpikir hendak ampihan. Tapi je Sidin bawaan apa? Bawaan apa? Ulun koler nyambat nah. Pina bakalahian jasidin hendak artinya ampihan segala macam. Bawa barabahan tuh paham lagi. Nah itu supaya jangan berlanjut kayak itu nah. Bisa bang orang dua laki bini itu bakalahi. Nah jadi ngatakan tuh buah jangan sampai pian kufur lawan laki pian. Jangan sampai pian menganggap laki itu kayak kada ada jasa dalam hidup pian. Laki itu banyak jasanya lawan pian. Bahkan kunci sorga pian ada di laki pian. Paham kau Mbak? Nang bisi laki nih, amun kawa seorang jadi bibini itu menyarah aja wan laki. Sarahkan diri pian zahir batin lawan laki. Tak sarah laki aja lagi. Tapi maksudnya positif, tak sarah itu. Mun kawa pulang buai, amun kawa. Jar Habib Segap nih, Sidin Malajari. Tips bibinian itu supaya disayang laki seperti apa? Supaya laki sayang dan senang ridho lawan pian. Jangan pian kekang kebebasan inya. Jangan pian kekang kebebasan inya. Lelaki itu buai katuju bebas. Silahkan ia terbang melanglang buana. Jangan tapi dijagai. Ujar Habib Segap. Tapi maksud kada menjagai di sini nang positif. Amun laki ka rumah mbo naik lahong, baik di mamai, nah kayak itu tuh luput ngarannya. Lah jadi selama inya positif jangan tapi dihahaur kayak itu nah. Ini ada bibinian nang terlalu cemburuan lawan laki. Hanya laki malangkah salangkah pada rumah. Mana tuh laki ya? Aku jenya laki hendak ke masjid. Tokena sako bisa singgah di wadah acil nama jualan gugudoh nih tomarodai. Kenapa harus suudzon lawan laki gitu nah? Jangan buai, jangan. Penyakit hati itu, penyakit cemburu itu menyiksa pian. Talalu cemburuan tuh menyiksa hati pian. Coba belajar hidup tuh jangan talalu cemburu, buai. Ulun ada bisi paguruan, bini Sidin tuh bebandir. Buhannya aja Sidin. Laki-laki buhan ikam ninah sama profesi lawan guru ikam. Aku aja Sidin bila lakiku di rumah, bila Sidin di rumah itu jadi lakiko. Jadi ibu nih, jadi ibu bini guru nih. Bila guru nih lagi di rumah itu jadi lakiko. Bila di luar ampun orang Sidin. Di luar ampun orang. Maksudnya apa? Ibu tuh kada talalu menjagai menggaduhi. Mun talalu digaduhi boy lalakian tuh mau nya. Mau juren tuh. Apalagi panimburuan bener, hanya orang minta banyu, sudah nyambini panjang ayatnya. Binian minta banyu, nyambini bepandir. Sakoto kada minta banyu aja, nomor WA agen minta sakoleh jar. Kenapa maka suudzon nang kayak itu? Nah, jangan boy, itu akan menyakiti hati pian.
Coba pian tuh jadi bini, belajar hidup, jangan mendengar apa yang tidak perlu pian dengar. Jangan melihat apa yang tidak perlu pian lihat. Dan jangan mencari tahu apa yang tidak perlu pian tahu. Kawa pian kayak itu, nah enjoy hidup. Santai, nah mengitek kamarian. Duduk di palatar sambil scroll TikTok. Nah duduk di palatar, makan guguduh lawan teh hangat. Nah kamarian tuh duduk, nyaman tuh menikmati hidup. Salah satu tanda orang itu sedang menikmati hidup, ia tidak memikirkan apa kata orang. Bila kawa hidup, kadang mikirkan apa kata orang, kawa tuh pian bahagia. Mengetek aja lagi, nah santai mengetek. Orang di luar abut nyambati seorang mengetek aja. Selama seorang kada salah, kenapa harus ribet? Kenapa harus memikirkan sambatan orang? Kita kada salah, menurut agama kita kada salah, kenapa harus mikirkan pandiran orang? Silahkan mereka berucap, kita santai aja, nang nyaman kita, nang ada isi duit kita, nang menukar sabida motor kita, nang menukar mobil duit kita, nang maulah rumah duit kita, kada ada duit orang, apa mikirkan orang? Lalu orang nyambati, orang sabida motor hadi ganti, orang rumah hadi udak-udak diganti-ganti catnya itu dan ini, membuang-buang duit, memangnya masalah buat lo? Duit kita kan kayak itu. Coba Bu belajar hidup kayak itu, anteng biar nyaman, juren toh. Tes aja, nggak ada percaya. Nyaman, pokoknya nyaman hidup kayak itu, kada memikirkan apa kata orang. Kita nih jadi banyak nyanyok hidup, banyak nyanyok, ngerti lah nyanyok. Banyak mau. Kita nih jadi banyak mau hidup, mikirkan pandiran orang. Orang 1.900 mencintai kita, 900 ke 7 lawan kita, 100 benci lawan kita. Kenapa pian harus mengorbankan otak pian memikirkan yang 100? Kan masih banyak yang 900 nang ke 7 lawan kita. Itu harusnya, hidup itu harus berpikir optimis dan positif. Jangan mencari tahu apa yang ada perlu kita tahu. Menyakiti pikiran. Juren tak. Makanya boy bila ada habar-habar tuh nah, pian harus dipilter habar itu, disaring. Loh kawai kita pian dipanasi orang. Datang bibinian, napi nakijil ke rumah pian. Jadi nang kijil nih, kenjot datang ke rumah pian nih. Assalamualaikum, jangan kijil nih datang nih. Mbah, assalamualaikum, waalaikumsalam. Jadi kita, Mah Haji, ya. Pian ini terlalu banyak badiam di rumah Mah Haji ya. Kenapa aja Mah Haji? Aku aja Mah Haji sudah kada beurus lagi lawan manusia. Kada tapi hendak lagi berdengar macam-macam. Pian rugi Mah Haji ya. Pian tahulah Pak Haji itu pina ubah wayahine. Mulai tak hendak memanasi orang. Pian tahulah Pak Haji itu pina ubah. Coba pian ingat Pak Haji nang bahari dengan Pak Haji wahini berubah kada? Berubah aja sih den. Lakiku babungas katuha aja sih den. Nah justru itu Mah Haji ya. Mau panjang ayatnya lah. Pian pernah lah aja mencium bau parfum nang pina lain di baju laki pian. Ulun ada melihat sidin makan di warung batatai wan binian. Maka biniannya rambut bapirang hapulang. Kada kisah ya. Ulun anyaki, ulun paraki mulai belakang. Asa pinanduan biniannya itu hanyar mati laki. Orangnya mati laki. Bahaya Mah Haji bahaya. Bahaya benar Mah Haji. Busiah laki pian di aornya. Kayak napas sampian. Habis pian. Harta ta jualan mau kusina andom ngintok. Harap bener muhan nang kijilnya nih. Pian nang jadi bini kayak apa sikap mun ada orang nang datang kayak itu. Mun kita hendak hati itu lapang, kita stop gen anuai. Jangan basangka jahat dulu. Pak Haji itu tidak seperti itu orangnya. Aku lebih mengenal Pak Haji dibanding Ikam. Selama 10 tahun aku berumah tangga, selak beluk kehidupan Pak Haji ada dalam kantongku. Jadi aku lebih mengerti. Kelakuan Pak Haji seperti itu mungkin lantaran sidin kayak ini. Amun sidin singgah di warung situ, itu memang warung ketujuan laki kok. Mulai kawin di sini terus makannya. Itu men batatai duduk wan binian, mungkin naik tatatai aja lantaran babangkunya kada ada lagi. Kayak itu bagus binian kayak itu. Menyaring dulu. Ini kada, banyak orang datang bu habar. Mana tadi orangnya? Makasih.
Katarakan aku ke situ, mahamu-hamu kena di warung. Langsung betul tunjuk, nah, apalagi menjambe rambut orang, langsung dijambe. Wah, bibinian karena pintar, bibinian. Bamamai di warung. Stop jurang. Kan apa kisahnya? Ikam laku aja ambil laki kok. Noh, jurang. Aku aja makan sini. Kada ada ambil laki mo. Ih, aja Pak Haji. Aku aja kada tahu. Nih orang mana ada tahu? Hah, jatuh orang aja madahkan batatai. Nyata batatai. Bangku. Paham lah, Bo? Jangan suudzon hidup tuan laki. Ya Allah, boy, hati bersihi, boy. Jangan terlalu cemburu wan laki juga. Ini ada binian nang laki datang aja. Mahingot kayak nang anjing pelacak hal lagi. Mahingot baju laki loko ada bawa parfum nang lain. Han. Apalagi mau ada gincu tapalit. Oh, ada kisah aja, Bang. Mau ada gincu sako, liwar. Tuan guru nih bisa gincu tapalit. Makanya ulun ketujuh baju hirang, baju nang kadap-kadap. Amunnya baju putih, busiyah, bulik, ada batipak gincu. Jingkaram. Gincu siapa ngini jebini han. Padahal kan ya gincu orang pas minta banyu tadi bersalaman tegi pagi-pagi bisa kada caya. Hati-hati tak. Nah, jadi lawan laki boy, hargai jasa laki lah baik-baik boy. Hargai jasa laki baik-baik. Jangan sampai laki pian itu sakit hati gara-gara pian. Jadi mau kawa hidup tuh menyarah aja gin wan laki. Pian bila kawa menyarah jadi wali pian. Juren tak jadi wali. Ada bibinian nang saking menyarahnya boy, saking menyarahnya wan laki. Sampai binian tuh berucap bila pian artinya hendak kawin lagi kada apa-apa. Ada juga binian kayak itu tuh top bener kayak itu. Tapi kada ada di sini. Sini dada jauh sana. Nang lucu tuh boy ustazah. Ustazah nih lucu. Ustazah nih bepandir. Ibu-ibu sekalian. Ibu maukah masuk surga dengan cepat? Kalau ibu mau masuk surga dengan cepat, bagus. Ibu turuti, kabulkan semua hajat suami ibu. Walaupun misalnya dia minta kawin lagi, Bu. Iya, jauh ustazahnya. Kawinkan dia. Itu nah. Itu akan membuat hati ibu menjadi nyaman. Sekalinya di antara nah hadir nih, Bu. Ada nama angkat tangan. Ustazah, boleh nanya enggak? Jar. Boleh. Setelah mendengarkan uraian ustazah, hati saya jadi gembira. Hati saya jadi plong. Selama ini saya agak-agaknya rasa ada yang tidak nyaman Bu Ustazah di hati. Setelah mendengar ceramah pian bahwa artinya pian mengajarkan kami untuk tenang, untuk mengizinkan suami kami kawin lagi. Saya jadi plong, alhamdulillah Bu Ustazah. Jadi jar ustazahnya, alhamdulillah Bu kalau ceramah saya membuat hati ibu tenang. Tapi maaf ya Bu Ustazah, sudah 2 tahun ini saya kawin dengan lakinya Ustazah. Bah tak dengar kayak itu bayan aja ustazahnya langsung pingsan. Pandirwara. Pandirwara ustazahnya. Mbahnya sakit hati juga kada sanggup laki seorang. Siop ampe ceramah. Siop jadinya ustazah. Ada gagampangan bang orang nang kayak itu Orangnya nang kawa kayak itu tak. Ya Allah, ikhlas, ngalih ikhlas boleh. Karena sudah merasa memiliki bang. Jadi ngalih ikhlas. Dah, jadi yang pertama tadi, Nabi melihat binian banyak di neraka. Penyebabnya apa? Penyebabnya apa tadi? Kufur lawan laki. Nah itu penyebabnya. Sikit gini. Summa madahunayhatan. Kemudian Nabi melanjutkan lagi perjalanan. Di dalam neraka nih, Nabi melihat. Faidan tiba-tiba huwa binisa'in mu'allaqatin bisudiyihinna wa nisa'in munakkasatin bi arjulihinna fasami'tuhunna yadjijna ila Allah faqala man haula ya Jibril faqala haula illati yaznin wa yaqtulna auladahun. Kemudian Nabi SAW bertemu pula dengan para wanita
yang tergantung dengan diikat di pentel payudara. Pentel sini dikait pakai kawat. Pentelnya di sini nanggasan nenen. Nggih. Puting. Nah, puting beliung. Tuh, bila takkan puting itu ada kawak ada tak? Ada orang buai kawin wan tuan guru. Jadi tuan guru ini kan hendak goreng manasbih lo kok boleh. Manasbih. Jadi buai tasbih tuan guru ini kada lagi tasbih nang berinting itu kada lagi. Jadi tasbihnya nah ada aja sudah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kawalah kira-kira baca tasbih sambil kayak tak. Kawalah. Kada kawa ada harapan. Kada kawa. Mbah subhanallah. Paling 2-3 kali subhanallah. Umailah. Jadi umailah. Ya Allah. Jadi Nabi melihat bibi Nian digantung di pintel payudaranya nih. Dan wanita yang terikat kaki mereka ke atas sedangkan kepala di bawah. Jadi batis di atas, kepala di bawah. Ada juga nang kayak itu, ada juga nang dikaitakan di pintel tadi. Digantungnya di situ. Kada carek lah yo. Jadi aku mendengar mereka meraung-raung kuat jar Nabi. Bahasa kita kuciak-kuciak. Bibi Nian tadi kuciak-kuciak dalam neraka. Memohon Allah Ta'ala melepaskan mereka dari azab yang dahsyat itu. Ya Allah, lepaskan kami. Jadi dalam neraka nih, si bibi ini tadi. Nih, napa kesalahannya lah. Baginda berkata, siapakah wanita-wanita ini wahai Jibril? Nabi bertakon. Jibril berkata, mereka adalah wanita yang melacurkan diri mereka dan membunuh anak yang mereka lahirkan hasil perbuatan terkutuk mereka itu. Jadi kesalahannya bibi Nian ini bazina dan menggugurkan kandungan. Mentang-mentang inya nih terlahir daripada hasil anak zina lalu digugurkan kandungannya double. Mana bezina, mana menggugurkan kandungan. Masuk neraka tak? Ditali di pintel bisa juga kepala di bawah batis di atas di bawahnya ini api neraka. Karena bila anu tajunakan orang naik akan pulang. Kayak itu tuh siksaannya buah. Jadi ini contoh siksaan paling kecil bagi bibi Nian yang jadi pelacur. Melacurkan diri, menjual diri. Kayak apa ya modelnya tak? Kahandakan sugih kah? Atau mungkin kadada berpikir lagi gawian lain. Sebuting itu aja keingatan berjualan apam. Jakanya apam berabai, kada apa-apa. Ini apam berumbai. Ini yang jadi masalah. Apam berumbai. Apam berumbai ini bahaya benar nak. Nah ini contoh siksaan paling kecil bagi yang jadi pelacur. Tapi tidak hanya pelacur maksudnya. Yang tidak jadi pelacur pun tapi melakukan itu di luar nikah sama. Nang kaya bibi Nian selingkuh. Laki ada tapi berselingkuh. Ganal banget dosanya. Itu alahan pada kufur lagi lawan laki itulah. Sama artinya binian nang selingkuh itu termasuk daripada kekufuran lawan laki juga. Masuk neraka juga tak. Laki dihianati kesian benar. Apalagi sawat biniannya mau ongkosi wan selingkuhannya. Ada kisah hai. Aku jarnya bujur bisi laki di rumah tapi laki tidak pernah memberikan kenyamanan. Jadinya cari kenyamanan di luar sana. Lalu akhirnya lakiannya diongkosinya. Si bibi ini mau ongkosi lakiannya banget lagi. Nang mencariakan duit laki. Inya mau ongkosi lakian lain. Banget lagi itu dosanya ninta. Makanya istighfar kita itu tidak akan pernah diterima. Kalau kita ada melanggar aturan istighfar. Apa aturan istighfar?
bibinian istighfar beribu-ribu kayak apapun, selama masih menyimpan lalakian nang haram, maka istighfarnya tidak diterima. Bahasanya bisi selingkuhan tadi. Sama lalakian gitu juga. Biar beribu-ribu istighfar tapi ada menyimpan binian simpanan nang haram, maka itu istighfarnya tidak pernah diterima. Astagfirullah, jarnya astagfirullah. Tapi simpanan haram tadi tetap ada. Itu kada diterima. Istighfar itu malah jatuhnya mahuhulut, maulu-ulu lawan Tuhan jatuhnya. Lain mau orang bisi simpanan nah halal, itu ada apa-apa? Ada apa nih toh? Lakian lah, binian lah kawa juga. Lakian inya misalnya inya begawe di Samarinda, inya orang Banjar misalnya. Di Banjar ada bini, Samarinda ada aja bini seikong. Cuma disimpaninya. Misalnya nih, bini kada tahu. Itunya halal ya ninta. Ada apa ya? Cuma bila ketahuan, itu bahaya. Bisa terabangan piring, cangkir bisa terabang juga. Biasanya kan kayak itu toh. Nah, ini maksudnya simpanan nang haram. Jadi akhir zaman ini kita lihat banyak benar bibinian yang menjual diri. Naudzubillahi min dzalik. Jaga anak pian, jaga dangsa anak pian, jaga cucu-cucu pian. Pergaulannya dengan siapa? Bisa inya buai salah pergaulan. Gara-gara begaul lawan seorang baik pas takawan lawan nang nyanyok, wani bajual apam. Atau kada bajual apam, wani menyarahkan wan pacaran. Iya tak? Belum lagi nikah, wani benar nang kayak itu. Na'udzubillahi min dzalik. Mudahan anak cucu kita selamat berataan. Gan sini nang disampaikan. Jadi Nabi itu imbah tuntong berjalan di neraka segala macam, nerima perintah sholat, Nabi pun bulik Nabi tak turun pada langit ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa naik buruk lagi sampai ke Makkah. Belum subuh Nabi datang, belum dingin bekas Nabi barabah, Nabinya sudah datang. Satu mat benar perjalanan Isra Mi'raj, tapi panjang nang ditempuh jaraknya, tapi satu mat pada zahir nah ada di dunia ini. Itu nang disampaikan. Karena Nabinya sudah bulik, ya ulun nak bulik juga bagamat kayak Hei, gen sini lah paham aja lo koleh, paham aja kabo, paham aja nanti atas mengerti kah, paham kau, paham, paham, napa nang dipahami, kesimpulannya napa, kesimpulannya bulik dari sini harus jadi wanita yang solehah, jadi bini nang solehah, lawan laki Pak Asian, lawan laki jangan menjawab. Berenai ya. Lawan laki belajar inggih pun aja. Lah, mulai sinilah masih buhan pangambangan nae. Awan laki, masih wan laki. Orang nampak asian wan laki insyaallah masuk surga, lakas masuk surga Masih wan laki lah. Lah, bulik sini masih lah. Jangan wani wan laki lah. Jangan durhaka wan laki lah. Inggih pun hajawan laki lah. Jangan laki hendak babini pang. Oh, kado. Belum sampai ke rumah lah kado. Itu pantangan besar guru wajar. Ayo gen situ Mudahan kita beratan panjang umur, sehat afiat.